Si tu Toyota Camry hace este ruido cuando das vuelta al volante, ¿lo escuchas? Es un problema muy común en estos Toyota Camry a partir del 2012, 13, 14, 15 y 16. Bueno, si tu carro tiene este mismo problema, quédate hasta el final del video que yo te voy a enseñar cómo se soluciona. El problema de ese ruidito es este tipo que está aquí, se llama disco de acoplamiento de dirección. Ahí está inclusive el número de parte para que lo anotes, y ese va ahí metido allá adentro y no tienes que sacar el volante. Yo te voy a enseñar a cómo simplemente bajarlo para poder remover esta estrellita que está ahí ya metida dentro. Lo primero que hay que hacer es sacar esto tornillo de 10 y uno de destornillador, un tornillo de estrella, perdón. Después destrabamos aquí. Aquí dale sin miedo, que esto son solamente clics. Y algo muy importante cuando estés trabajando con bolsas de aire, lo más recomendable o lo mejor es desconectar la batería primero, ¿ok? No olvides eso, muy importante. Desconectar la batería primero. Ok, para poder llegar a los 4 tornillos que sostienen el volante hay que quitar esta parte de abajo que yo ya quité. ¿Ven? Aquí tiene 2 tornillos. Para quitarla tiene 2 tornillos. Mueves el volante así y aquí está uno. Mueves del otro lado y aquí está el otro. Los quitas los dos y ya sacas esta pieza. Ahora, para bajar el volante, aquí hay, poner un poco de luz. Vamos allá abajo. Tienes que quitar este tornillo, este de aquí. Acá está otro y allá está otro. Estos 4 los vamos a quitar y vas a ver cómo va a bajar ahorita el volante. Para poder llegar al tornillo que está allá, hay que quitar esta partecita de aquí que es del aire acondicionado que va a los pies. Y así queda después de quitarle los 4 tornillos. Ven que el volante ahí abajo, ahí está en el piso. Ahora la pieza que estamos buscando está aquí. Ahora vamos a seguir con el siguiente paso. Cuando llegues a este punto, donde encuentres esta cajita, aquí adentro es que está el disco.
tienes que destrabar estos conectores que están aquí. Son 3. Los haces a un lado. Y ahora necesitamos un dado de 12 milímetros para quitar este que está aquí, este de acá, y acá está el de 10. Continuamos. Miren, aquí ya los aflojé yo. Es uno de 12, allá estaba otro de 12 y aquí está el de 10. Y ahora este sale hacia afuera, mira. Y ahí adentro está la pieza que estamos buscando. Esa estrellita. Muy importante, esta pieza viene con esta otra estrellita. No la vayas a perder porque esa la vamos a usar, a reusar. Este lo vamos a cambiar. Y para sacarla usas un destornillador. Viene, la sacas, mira, aquí está. La que no sirve, pues está toda rota, está hecha pedazos, mira. Ahí se ve los pedazos verdes. Entonces ahora lo que voy a hacer es voy a aspirarla. Aquí ya lo tengo yo armado, ya apreté los dos tornillos de 12 y el de 10. Ahora vamos a colocar los conectores en donde van. Así. Y continuamos. Y este es el resultado final. Ya una vez cambiada la pieza, como ustedes pueden ver, ya no hay ningún ruido. Si este video te sirvió, espero que sí. Dale like a la página, suscríbete al canal y nos vemos en el próximo video.